Tere kõigile, kes te olete tulnud tänast loengut siia koha peal kuulama, osalete veebis või kuulete loengusalvestust. Täna toimub kolmas loeng loengusarjas Liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks, mida korraldab Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labor. Loengusarjas otsime vastust küsimustele, kuidas toetada sotsiaalselt ja keskkondlikult jätkusuutliku liikuvuse ja kestliku linnaruumi kujundamist liikuvusanalüüsi ja transpordi planeerimise kaudu. Loengusarjas on meil külalisteks liikuvuse ja transpordi planeerimise eksperdid ja juhtivad teadlased nii Eestist kui väljastpoolt. Loengusari on ühendatud Tartu Ülikooli ainekursustega, mistõttu on osa kuulajaid siin koha peal ning enamus osaleb veebi kaudu. Kogu loengusari salvestatakse ning on järelvaadatav loengusarja kodulehel transportplanning.ut.ee. Kui teil tekib loengu käigus küsimusi, siis palume need postitada Q&A lehel ja saame neid siis loengu järel arutelu osas sealt ette lugeda. Tänase loengu peab meile Mari Jussi. Mari Jussi töötab Transpordiametis liikuvusekspertina. Ta on õppinud keskkonnakaitse teadusi Helsingi Ülikoolis ja täiendanud end strateegilise keskkonnamõju ja säästva liikuvuse planeerimisega seotud teemadel. Üle 20 aasta tegutses Mari Jussi Stockholmi Keskkonnainstituudi Tallinna keskuses erinevate säästva liikuvuse, strateegilise planeerimise ja teadlikkuse tõstmise projektides. Mari Jussi on Eesti rattarikkaks algatuse käivitaja, Tallinna rattastrateegia, Tallinna regiooni säästva liikuvuse strateegia ning Eesti ühistranspordi arenguprogrammi kaasautor. Mari, kas sa oled meil siin olemas? Annaksime nüüd sõna sinule ja saaksid rääkida ühistranspordi korraldamisest. Ja aitäh. Ma hakkan siis jagama, aitäh selle sissejuhatuse eest, et ma ei pea siis nüüd ennast tutvustama. Et Siiri tegi selle ära niimoodi. Aga lähengi siis nagu selle tänase loengu teemade või sisu juurde, et ma alustan ja lõpetan tänase loengu tsitaatidega. Ühe Margaret Thatcherilt ja teise, mida ütles siis Bogota linnapea ja siis selle vahele. Praegu mul on küll 48 slaidi näitab, aga ilmselt natuke võtan kompaktsemaks, et mis need Eesti ühistranspordi praegused väljakutsed on ja kuidas me siis riigitranspordi ametis püüame neid ka siis lahendada või mis see visioon on, et kuhu suunas me tahame liikuda ja mis roll siis ka siis linna liikuvuses ja linnadel sellel on. See esimene tsitaat, et seda omistatakse nüüd Margaret Thatcherile, et see, et kas ta päriselt seda öelnud on, võib-olla on linna legend, aga see oli hästi palju selline 80-ndate selline utreeritult võib-olla veel selline nägemus, et Thatcher on siis öelnud, et mees, kes on üle 26 aasta vanune ja kasutab ühistransporti, võib ennast luuseriks lugeda. Et selle eelmise sajandi teine pool oli kantud väga palju siis sellisest progressi mõtlemisest ja et auto ongi siis see peamine asi, mis meil olenemata siis linnast või maast meile liikumisvabaduse tagab. Aga väga paljuski ka ikkagi 80-ndatel, noh osaliselt 70-ndatel siis naftakriisi ajal, aga 80-ndatel tegelikult võib-olla see mõttemuster hakkas siis vähemalt Euroopa linnades ja riikides murduma. Aga väga palju siis ka meie sellisest transportikorraldusest, ühistransportikorraldusest, linnaplaneerimisest on tegelikult kantud sellest mõttest, et just kui linnad, ühiskonnad liiguvad loomulikult ja progressiivselt suurema autokasutuse suunas ja see ongi just kui selle edu või arengu mõõt. Aga mis need teemad on, et miks me sellest säästvast liikuvusest ja siis ühistranspordi osakaalu
suurendamisest või sellest rollist räägime, et see ei ole ainult, see ei ole keskkonna teema, see ei ole ainult kliima teema, see ei ole ainult tõhusaaste teema, et kui me vaatame 17 peamist säästva arengu eesmärki, siis see transport ja liikuvus on seotud väga lähedalt ja otseselt 11 säästva arengu eesmärgiga. Ja siin on just transport ja liikuvus kui hästi palju siis avaliku sektori ja linnade poolt kujundatud süsteem, et sellel on nagu hästi suur roll, et siis avalik sektor ka tegelikult väga teadlikult neid aspekte vaatab ja võimalikult ohutut, taskukohast, ligipääsetavat, tõhusat, toimekindlat ja kliimakindlat siis transportisüsteemi kujundab ja seda mitte ainult teatud inimgruppidele või kiiresti autoga liikujatele, vaid arvestades siis erinevate elanikkonna gruppide vajadusi, võimalusi ja meie nii siis nii kogu globaalseid piiranguid kui ka kohalike piiranguid siis keskkonna mõttes või sotsiaalses mõttes. Et see on see laiem taust, et miks me peame oluliseks seda säästvat transportisüsteemi ja ühistranspordi rolli selles kogu tervikus. Nii. Edasi ka minna. Ja nendele ei ole tehnoloogilisi või ainult tehnoloogiliste lahendustega me seda ei lahenda. Et see on see sama teema on olnud, et 20. sajand on olnud kantud sellest, et tulevad paremad tõhusamad autod, elektriautod, isejuhtivad autod ja see just kui lahendaks siis meie neid probleeme. Aga 50 autot on ikka 50 autot, need võtavad sama palju tänava ruumi ja see ei kaota ära seda vajadust, et meil on selge roll jalgsi jalgrattaga ühistranspordiga liikumisel või üldse kogu sellisel ligipääsetavusel linnades, millest nagu väga hästi rääkis selle veebisarja esimene kõneleja Elias, et ma siis neid teemasid dubleerima ei hakka, mida tema käsitles. Ja mis see probleem ikkagi on, et milleni siis eelmise sajandi selline linnaplaneerimise ja transportipoliitika on viinud? Et meil on tulnud juurde erinevaid liikumisviise, eelkõige siis hobune on ära kadunud, hobustega liikumine on ära kadunud, on tulnud juurde jalgratas, on tulnud juurde ühistransport ja on tulnud juurde auto ja siis pärast teist maailmasõda on hakanud selline autokeskne planeerimine linnades niivõrd palju mõjutama ka siis neid teise liikumisviise, mille tulemusel me oleme siis just kui selles paremas nurgas, kus autoga on reeglina kiire, otsene, sujuv liikumine ja siis need teised liikumisviisid on omamoodi nagu saarelt saarele hüppamine, mis või siis väga suurte kompromissidega liikuma saamine, mis paljude jaoks enam nagu alternatiiv ei ole, see juba puudub juba valikust sellepärast, et ei saa oma igapäevaseid toimetusi või vajadusi rahuldada ja on täiesti arusaadav sellises olukorras. Paljud inimesed siis hakkavad igapäevaseks autokasutajaks, mis ei tähenda seda, et see on nende eelistatud liikumisviis, vaid et see on ka omamoodi nendel paljude jaoks sunnitud liikumisviis, eriti linnapiirkondades, kus tegelikult ühistransport ei vähemalt suuremaks Eesti linnades on ühistransporti teenus võrdlemisi heal tasemel. Meie linnad on olnud jalgsi käidavad linnad, aga see muutus on praegu toimunud siis sellise autostumise suunas. Aga lühidalt ja sellest paradigma muutusest, et miks me räägime kord liiklusest, kord liikuvusest, siis räägime juurdepääsetavusest, ligipääsetavusest, et varasemalt või seni ütleme või see
eelmise sajandi paradigma oligi hästi palju siis selline liiklusele keskendunud, vaadati sõidukeid, vaadati, kui kiiresti sõidukid sõidavad, mis on maanteede või tänavate läbilaske võime. Ja väga palju sellest korralduses oligi, et just kui on sõidukite vajadused, aga see, et kust kuhu inimesed liiguvad, mis eesmärgil nad liiguvad või millest need liikumised tingitud on, jäid järjest rohkem tahaplaanile, mis tõttu ongi linnades tekkinud lihtsalt järjest rohkem liiklust ja paljude jaoks tegelikult järjest kehvem erinevate teenuste ja funktsioonide kättesaadavus või nende juurde pääsetavus, kui ühel või teisel põhjusel ei ole võimalik autot kasutada. Ja ühistransport ei ole meil ka omaette eesmärk, et saada võimalikult palju inimesi, võimalikult palju kilomeetreid, võimalikult palju sõite tegema ühistranspordiga, vaid selle, sest paljude inimeste jaoks üksikute jaoks võib-olla on nii sama minna ühistranspordiga tiirutama kuskile, aga et ühistransport ei ole see baasvajadus, vaid on inimestel vajalik saada ligipääsu töökohtadele, kohalikele teenustele, piirkondlikele teenustele ja ülejäänud siis transportisüsteemile. Et see ühistranspordiga sõitmine ei ole kunagi omaette eesmärk, vaid ta peaks siis tagama ligipääsu teatud vajalikele teenustele. Ja mõnel puhul ei olegi võib-olla eesmärk panna rohkem käima ühistransporti või vaadata seda, et kuidas hoopis need teenused või vajalikud sihtkohad inimestele lähemale tuua ja selle maakasutuse suunamise poolega tegeleda, millest ka loengusari esimene kõneleja väga, väga kenasti ilusti rääkis. Mis meil on transportiametis viimase paari aasta jooksul käsil olnud, oli meie teada siis esimene Eesti ühistranspordi arendamise tegevuskava sellises 5 aasta perspektiivis, et püüdsime välja tuua need põhilised kitsaskohad, need hallid alad, mis paljude vastutusvaldkonnast nagu välja jääb ja anda siis sellist sisu tegevuse mõttes sisu siis üleriigilise transpordi liikuvuse arengukavale, kus siis nähakse nende säästvate liikumisviiside olulist kasvu. Ja seal me tegime läbi, mängisime nagu läbi selle mõttega, et kui me nagu ühistranspordi poole pealt tahaksime või suudaksime mõjutada kümnendikku praegu autoga tehtavatest liikumistest, siis mis see tähendaks, et kui palju meil siis nagu just kui tuleks ühistransporti juurde, see pole alati niimoodi üks ühele on ju, aga et kui laias laastus tahta, et me räägigi, et kõik inimesed hakkavad auto asemel ühistranspordiga sõitma, vaid kui me vähegi suudaks ka 10% nendest liikumistest ühistransporti meelitada, siis tähendaks aastaks 2035 siis COVID-i eelse ajaga võrreldes ligi 36% rohkem ühistranspordi kasutust. Ja eelkõige me näeme siis seda potentsiaali linnades, linnapiirkondades, linnadega seotud liikumistes, nii linnapiirkondades kui ka siis linnade vahel. Ja kuigi rongil on seni olnud suhteliselt väike, kui me vaatame kogu seda ühistranspordi mahtu, siis rongil on olnud väike roll, aga sellel on arengupotentsiaal, sellel on nagu inimesed on nõus meelsamini rongi kasutama, et see rongireisijate kahekordistamine seal ei ole üldse utoopiline, vaid ka täiesti selles plaanis ka praegu Elron ja muud tegevused üle-eestiliselt liiguvad, mis tähendab, et meil on praegu rongiga ühendatud linnad veelgi paremas nagu ühenduses ja veelgi kiiremas ühenduses, sellest natukene hiljem. No, ma oma ettekand saatek on siis selle meie ainukese peamise aegrea liikumismustrite muutumisest, et mis meil viimase
10-15 aasta jooksul toimunud on, et linnalises asulas, et õnneks natuke see autokasutus pidurdub, aga nüüd ka siis COVID-i tulemusel on see ühistransport ei ole oma rolli taastanud. Ja kui me vaatame siis kõikide piirkondade lõikes, siis 20 aastaga on praktiliselt igal pool siis ühistranspordiga tööle liikujate osakaal nii siis suurtes linnapiirkondades kui ka teistes piirkondades praktiliselt poole võrra vähenenud. Tallinn Harjumaa 44% pealt kokku siis 26% peal. Et see on tegelikult päris suur põhimõtteline muutus. Ja et see on paras väljakutse seda trendi pidurdada. Ja kui me vaatame meid võrdluses siis teiste Euroopa liikidega, siis tegelikult, et kuigi meil on trend nagu vastupidine, siis me ei ole nagu sellises rahvusvahelises võrdluses oma ühistranspordi kasutuselt üldse kehval positsioonil. Aga siis 20 aastaga ikkagi natukene allapoole nihkunud, aga siin siis paremal graafikul on näha siis nagu praegused nii-öelda Euroopa mõistes nagu kõige suurema ühistranspordi kasutusega riigid, mis on siis päris palju need Kesk-Euroopa riigid, Ungari, Tšehhi, Slovakkia, Šveits, Austria ja Rumeenia. Et ka täiesti erinevad riigid selles mõttes, et ei ole ainult Ida-Euroopa või ei ole ainult siis sellised väga suure tihedusega riigid, elaniku tihedusega riigid. Ja kui me vaatame siis Tallinna, mis Tallinnas on toimunud, et siin on nüüd jälle siis 10 aastaga võrreldes, et ühistranspordi kasutus on praegu siis pandeemia tulemusel oluliselt langend, vahepeal see autokasutus pidurdus. No mul on siin nool toodud siis siia aasta 2013 juurde, et kui me räägime tasuta ühistranspordist tallinlastele, siis mis mõju sellel on Tallinnas kodutööliikumistele olnud, siis see selle pildi pealt ei ole nagu mingit alust arvata, et siis see nullpilet oleks see teema, mis meid inimesi ühistransporti ilmtingimata meelitaks, mis ei tähenda see, et see pilet ei peaks olema taskukohane. Aga kahjuks on see trend olnud oodatus siis täiesti risti vastupidine, et see auto roll Tallinna linnas just hoogustus siis kui majandussurutisest taastuti, tööhõive taastus, ja palgatasemed kasvasid nii kiiresti, et laias laastus võibki öelda, et auto omamine on niivõrd odav ja mugav Tallinna linnas, et kellel vähegi vaja ja palk seda võimaldab, siis väga paljuski ka sinna autosse siis kolib. Ja aga huvitav on siis see, et me vaatame neid erinevaid elanike gruppe sissetuleku lõikes, et mis tegelikult väga huvitavalt nagu seostub sellega, mida ka muidu räägitakse, et Euroopas on see, et see ei tähenda seda, et mida jõukam linn või mida jõukam inimene, seda rohkem ta autoga sõidab ja muid liikumisviise üldse ei arvesta. Et pigem on, me näeme siis seda, et see keskmisest suurema sissetulekuga töötajaskonna hulgas on see autokasutus hoopis vähenenud. Neil on nendel on rohkem võimalik kodus töötada, aga kasvab ka näiteks jalgrattakasutus. No, ühistranspordi osas praegu viimase tõesti 3 aasta jooksul on väga raske mingisuguseid järeldusi teha, sellepärast, et selle pandeemiale kodus töötamisel on olnud nii suur mõju. Ja siin vasakuspoolses tulpades on siis keskmisest väiksema inimest elanike liikumismustrite muutus viimase
kaheksa aastaga, siis siin on toimunud see kõige suurem autostumine keskmisest väiksema sissetulekuga elanike hulgas. Et jällegi arvestades siis seda tasuta ühistranspordi nagu ütleme siis kampaaniat, siis mille eesmärk oli ka, et vähem kindlustatud inimestele pakkuda nagu tööturul suuremaid avaramaid võimalusi leida töökoht või töökohta liikuma saada, siis see tegelikult on hoopis toimunud autodega. Ja siin on ilmselt ka muud, et viga ei ole ainult ühistransport, vaid kogu töökohtade paiknemises ja sellistes ruumimustrite muutustes. Ja kui me vaatame siis seda Tallinna, et milles on tegelikult nagu Tallinna erisus näiteks Helsingi või Stockholmi või teiste Euroopa pealinnadega, on see, et või mis on sarnane, on see, et Tallinna linna siseselt on ühistranspordil päris suur roll, võrdlemisi suur roll, aga nii, kui me vaatame pendelrännet lähivaldadega, siis see on täiesti autokeskne ja Helsingi ja Stockholm on nagu suutnud seda trendi muuta ja sellist ka sellele pendelrändajale siis kogu linna lähipiirkonnas, kes siis linna suudub või linnast mujale läheb, ikkagi niivõrd kvaliteetset ühistranspordi pakkuda, et inimesel ei olegi mõtet selle autosuunas vaadata. Et kui me vaatame siis praegu autode liiklussagedusi Tallinna linna piiril, siis on meil siin viie aastaga, ei, siin on kümne aastaga laias laastus 30 000 rohkem igapäevast autoga tööle liikujat ja 41 000 sõidukit rohkem üle linna piiri. Et see on tegelikult Eesti või Tallinna piirkonna sellist rahvaarvu arvestades ja linna suurust arvestades ikkagi väga, väga, väga suur muutus autostumise suunas. Üks selline indikaator, mis näitab autost sõltuvust, ei ole nii väga see, et mis on see number üleriigilisel tasandil. Ma ei hakka isegi tooma siia nüüd neid erinevaid autostumise taseme nagu näitajaid, aga autode omamine nagu linnas on üks selline indikaator, mida meil ei ole väga süsteemselt nagu jälgitud või siis vaadatakse seda, et kellel auto on, aga ei saa isegi küsitagi juba seda, et ei teadustata seda, et meil on ilma autota leibkondi. Siin see kokkurida tähendab üle-eestilist näitajat, et kui paljudel Eesti leibkondadel on üks või kaks ja enam autot või siis või ei ole üldse autosid, siis jah, see on nagu hästi loogiline, et mida tihti ka, et mida suurem linn Euroopas, seda suurem on ka autota leibkondade osakaal. Tallinnas on siis noh, näiteks Helsingiga võrreldes, Helsingis on üle 30% leibkondadest ilma autota, meil on see juba siin kukkunud sinna alla 20 või 20 ringis. Ja mis on nagu probleemne, on ka siis ikkagi see kaks autot peres mudel linnades, mis on sellise isiklikust autos sõltuvuse näitaja. Et see ei ole see teema, et on vaja autoga teise elukohta või maale või suvekodusse minna, vaid et see tähendab ikkagi reeglina seda, et kas mõlemad, et täiskasvanud pereliikmed on oma isiklikeks liikumisteks igapäevaselt autos sõltuvad. Ja aga samas, kui me vaatame siis erinevates vanusejaotustes neid seda autokasutust, siis vaatab meil ka tegelikult hoopis teissugune pilt lahti, et see, et autostumine suureneb ja ühistranspordi kasutus väheneb, see ei tähenda see, et meil ei oleks elanike gruppe, kelle jaoks ühistransport
jalgsi liikumine ei oleks väga oluline liikumisviis. Et see auto on domineeriv liikumisviis siis 25 pluss kuni 60 aastaste hulgas, aga teistes vanusegruppides on ühistranspordil jalgsi liikumisel väga suur roll ja nende ja senises planeerimises ongi nende elanike gruppide sellised vajadused, liikuvusvajadused ja liikumismugavus tegelikult täiesti tahaplaanile jäänud. Ja sellega ka, et kui näiteks nendes elanike gruppides on ka järjest rohkem või siis eakates elanikkonna gruppides on vähem auto omamist, siis mingil hetkel võib ka see linnades muutuda selliseks oluliste teenuste kättesaadavuse barjääriks, et kui enam ei saa jalgsi näiteks liikuma või me teame juba sellest, mida rohkem nüüd teadustatud see aastaringne, eks ju, teede ja tänavate hooldus, et meil ei ole novembrist veebruari lõpuni väga palju eakaid inimesi tänaval, mitte et nad ei tahaks väljas liikuda, vaid et nad ei saa väljas liikuda. Et nad ei saa ka sinna ühistranspordi peale kuidagi, kui see teekond sinna on hooldamata. Aga no, siin hea sõnum on see, et ma, miks ma nagu tihti ka neid selliseid jooniseid näitan, et võib-olla sellist peavoolu meedia sellist see, et inimene justkui või Eesti inimene või tallinlane või et peaaegu, et kuskil enam autoga ei liigu või et kõik lapsed ju viiakse autoga kooli, siis ma olen toonud siis need, mis meil on teada küsitlustest, et meil tegelikult need koolilapsed ei ole lootusetult autostunud. See võib olla mingite teatud üksikute kesklinna koolide puhul, kus võib-olla tuuakse ja ka seal mitte ei ole dominantne see autoga kooli toomine, siis see, et viiendik siis Tallinna kooliõpilastest tuuakse autoga kooli, aga ainult 7% viiakse koolist ära, mis minu jaoks on see näitaja, et tegelikult väga väike arv kooliõpilasi sõltub tegelikult oma vanemate autoga sõidutamisest. Ja see on ülioluline ja väga nagu tegelikult positiivne näitaja, sest iseseisvalt liikuv koolilaps on selline tegelikult hästi toimiva sellise ja hästi turvalise ühiskonna selline indikaator, et meil pered, et lapsed saavad nii ühistranspordiga kui jalgsi liikuma ka oma trennidesse, et see, et on võimatu lastega peredel ilma autota hakkama saama, et see on võib-olla sellise väikse osa ühiskonna teema, mis tegelikult ka seda autostumist linnapildis väga palju mõjutab ja väga palju otsuse tegemist mõjutab, sest ilmselt on need häälekad autokasutajad ka tihti otsuse tegijad. Aga see ei tähenda, et praegu selline teadlik eelise andmine nii siis ühistranspordi radade või prioriteedisüsteemi või siis ka jalgrattateede või kõnniteede või liikuse rahustamise näol mingit väga olulist osa nagu elanikkonnast selles mõttes riivaks, et vastu pidi, et see väga suurel osal elanikkonnast tegelikult loob paremad liikuma saamisvõimalused siis ilma autota. Korraks veel tagasi siia selle üldpildi juurde, et kuidas meil viimase viie aasta jooksul see ühistranspordi kasutajate numbrid siis on Eestis muutunud. Ja võibolla see pilt näitab ka ära seda, et kui oluline roll on meil tegelikult juba selle Tallinna linna ühistranspordil, et meil nagu ühistranspordi kasutus Tallinnas moodustab niivõrd suure osa kogu ühistranspordi kasutajate arvust Eestis ja ka Tartu, et laias laastus
Tartus on, Tartu linna ühistranspordis on rohkem ühistranspordi kasutajas kui Elronis üldse kokku. Ja kui me vaatame avaliku sektori kulutusi ühistranspordi teenustele viimase 4 aasta jooksul, et selline see finantseerimine ja rahakulu, eks ka sellest osa korraldamisest, siis siin võib ka jälle saada nagu valesid signaale, et meil on erinevate hinnatõusude ja tegelikult ka siis selle tasuta ühistranspordi tõttu. Just kui tohutult palju pannakse meil ühistransporti raha juurde, aga ühistranspordi kasutajaid jääb järjest vähemaks. Et meil on 5 aastaga praktiliselt, kui me arvestame kokku Tallinna linna, Tartu maakonnabussidele ja Elronile, siis avalikust, siis kas kohalik omavalitsuste eelarvest või riigi eelarvest läinud raha, siis see on aastas juba 92 miljonit rohkem kui 4 aastat tagasi. Et see on rahaliselt väga suur ja tegelikult nagu sellist, et see on läinud eelkõige siis üldise hinnakasvu, energiakasvu ja sellise kriisist väljavedamise jaoks. Samas on meil ühistranspordi kasutajaid vähem. Et see on nüüd päris suur dilemma, et kuidas seda rahastamise jätkusuutlikkust tagada nii, et meil oleks tegelikult nii rohkem raha selleks ühistranspordi arendamiseks, nii et inimesed sealt jätkuvalt enam ära ei koliks, kui et see lihtsalt niimoodi lõputult ei kasva ilma, et meil siis kas paremat teenust või kasutajaid juurde ei tule. Ja mis on nagu huvitav, on see, et kui me jälle küsime näiteks rahulolu ja kui Tallinna linn küsib näiteks selle rahulolu kohta, et kui rahul te olete ühistranspordiga, siis valdav enamus näiteks Tallinnas ja Tartus on väga rahul selle ühistranspordiga, just kui kõik on väga hästi. Ja see on aasta-aastalt isegi lausa paremaks läinud need hinnangud, et inimesed on väga rahul selle ühistranspordiga, aga siis kasutajate numbrid näitavad hoopis midagi muud. Mul ei ole siin seda slaidi, aga näiteks teede ja tänavate korrashoiu puhul on jälle vastupidine trend. Inimesed on järjest rahul olematud teede ja tänavate olukorraga, just autokasutaja vaatenurgast, aga autokasutus kasvab. Nii et selliste rahulolu uuringute tõlgendamisega liikuvuse planeerimises tuleb väga suur oskus nagu seda tõlgendada. Ja samas võibki öelda, et Tallinnas on ju tegelikult võrreldes ja tegelikult ka Pärnus, see tuleb ka mingite muude indikaatorite, et seal ongi ka väga hea ühistransport võrreldes muu Eestiga, aga see ei ole väljendunud selles, et kasutajate arv kasvab. Aga noh, see nüüd siin nendest küsitlus, see on meil siis nüüd 2021 Eesti liikuvusuuring. Niimoodi, mul hakkab aeg otsa saama. Et need on klassikalised põhjused, seda tegelikult kuuleb absoluutselt kõikides linnades, kõikides sellist, et miks inimesed autoga sõidavad ühistranspordi asemel, et see tuleb tegelikult väga paljudest sellistest uuringutest välja ja see number üks vastus on see, et see on liiga ajakulukas ja see ühistranspordi teenus ei vii sinna, kuhu on vaja. Noh, Eestis laias laastus ühistranspordi korraldus on praegu killustunud sellise riigi poole peal, siis riik rahastab ja nüüd nagu suunab seda korraldust või tellib selle korraldust siis reisirongide osas ja siis maakonna bussiliinide osas. Meil on 11, mis on siis omakorda jälle jaguneb 11 maakonna ühistranspordikeskuseks. Siis on linnaliinid suuremates linnades Tallinn, Tartu, Narva, veel mõnes väiksemas linnas ja siis kaugliinid, mis
töötavad siis suuremas osas kommertsalustel, siis on nagu bussiettevõtete oma siis ettevõtlus. Aga samas siis ongi, et iga see, eriti siis need kolm elementi, need ühistranspordikeskused, Elron ja linnaliinid, omamoodi töötavad sellises mitte nii hästi hüildatud süsteemis. Et võib-olla Pärnumaa ühistranspordikeskus on meil tegelikult kõige parem näide, kus on ikkagi suudetud nii maakonnabussiliiklus kui linnaliinid väga selgelt nagu ühendada, no seal praegu pole rongiliiklust, aga nii Tallinnas kui ka Tartus ja Tartu ja Tallinna piirkonnas on tegelikult siis see teema, et see võib olla, et meil on tegelikult kolm piletisüsteemi, puuduvad ühtsed piletitooted, ehk et Tartumaal võib olla see täiesti või seal täiesti loterii, et kas sa saad liikuma igakuiselt 0 euroga maakonnaliinidega, mis on tasuta, või sul on vaja hakata kombineerima rongi ja Tartu linna pileteid, mis tähendab seda, et ma tegin mingid arvutusi, et Jõgevalt Tartusse igapäevaselt pendelrändaja, kui ta ostab näiteks siis Elroni kuupileti ja Tartu linna bussiliinide pileti, siis tal maksab see 100 eurot kuus. Ja noh, nüüd on suhteliselt, on neid perioodipileti kasutajad Elroni peal, aga siis inimesed hakkavad hoopis siis optimeerima, et neil tegelikult ei tegelikult seda erinevate ühistranspordi teenuste ristkasutus on meil karistatud, ma ütlen jutumärkides karistatud, siis sellega, et sama vahemaa eest me tegelikult ümberistumisega me peame siis veel mingi järgmise pileti ostma. Noh, praegu siis need tasuta maakonnaliinid on osaliselt seda tasandanud, et siis ühe süsteemi ja ma on tasuta, aga see võib olla täiesti loterii, et kas mu elu ja töökoht asub siis selle sellise tasuta ühenduse piires, nagu siis võib-olla paljudele Tallinna linna elanikele, või siis on see jälle ebaproportsionaalselt kallis, et sellises nagu ja sama näiteks ka tegelikult Keila ja Tallinna puhul, et Keila linna elanik, kui ta tahab ka kolme süsteemi rist kasutada, siis see kuupilet on laias laastus kallim kui analoogne siis näiteks Helsingi piirkonnas. Et meil on tekkinud lihtsalt sellise soodsa ja tasuta ühistranspordi müüt, mis on tegelikult kätte saada väga vähestele inimestele või on kasulik ainult väga vähestele inimestele. Ja kuhu me siis soovime selle ühistranspordi arendamisega jõuda? Me tahakski, et siis selline, et just eriti nagu linnapiirkondade kontekstis oleks meil selline ja toimepiirkondade kontekstis oleks selline hästi integreeritud reisirongi ja kohalike regionaalne bussiliinivõrk. See oleks ühtses piletisüsteemis, mis tähendab mitte, et ma ei saa lihtsalt osta ühe pileti kandjaga seda, vaid et nad on ühised piletitooted, soodsad kuupiletid, soodsad ristkasutatavad üksikpiletid, tunnipiletid. Ja et meil oleks siis sellised kiired ja sagedased põhiliinid, mida siis sinna, kus läheb rong, kataks rong ja kus rongiteenust ei ole, siis on see liinibuss. Ja üks osa sellest ühistranspordisüsteemist on alati ikkagi need ümberistumissõnnad ja liikuvuskeskused, kogu see multimodaalsus, et kuidas inimene üldse sinna peatusesse jõuab, millised on need teekonnad. Et jalgsi ja rattaga ja ka autoga kombineeritakse seda ühistransporti. Ma katsun nüüd tempot tõsta. Et see multimodaalne mõtlemine on meil ka seni olnud päris palju longanud ja see arusaamine, et meil ei ole olemas puhtalt autokasutajaid või puhtalt jalakäijaid või puhtalt ühistranspordikasutajaid, vaid väga paljud inimesed kas igapäevaselt või iganädalaselt kombineerivad neid või on üks päev ühes rollis ja teises rollis. Noh, et see senised andmestikud on jah, meil olnud hästi sellised liiklussageduse põhised, mis tegelikult on ka väga oluline informatsioon sellises liikuvuse ja ühistranspordi planeerimisel, et tegelikult laias laastus need
punased alad riigimaanteedel näitavad ära ka, kus on meil siis millistes linnapiirkondades ja kus on meil nagu tegelikult ka sellel ühistranspordi arendamise potentsiaali kõvasti. Ja see, et kõik inimesed ei liigu meil iga päev 100 kilometrit, 50 kilometrit autoga tööle, et nende hulk on meil võrdlemisi väike. Meil ligi kolmandik autoga tööle liikujatest on elavad kuni 6 kilometri kaugusel ja pikemate vahemaade puhul ka on siis see kõik kombineeritav siis kas, et kui kodu lähedale, eks ju, siis väga head ühistransport ei tule, siis ka see auto ja ühistranspordi kombineerimine või jalgratta ja ühistranspordi kombineerimine on täiesti selge nagu tegevussuund, et seda igapäevast autokasutust vähendada. Nüüd mõned slaidid lihtsalt, et milliseid töövahendid me nüüd püüame siin Transpordiametis kas käigus hoida või arendada, et nagu sellest jooksvalt kiiremat pilti ette saada, et mis meil olukord on või et meil ei oleks ainult staatilised konsultantide PDF-raportid, et üks on siis selline ühistranspordi kättesaadavus ja teenustasem, et mis siis eelkõige vaatab seda, et kui palju peatustest väljumisi on ja kui palju elanike selle peatuste läheduses on, et linnad on meil nii-öelda suhteliselt rohelises, aga siin me näeme nagu sellist Tartu lähipiirkonda, kus on ka selliseid väga väga vähese ühistranspordi kalasid, kuhu tegelikult uued arendused tulevad peale ja siis seda kaks autot peremustrit väga palju soodustavad. Siis jalgrattaliikluse potentsiaali mudel, mis kus on meil ka nagu bussi peatused ja muud ühistranspordi peatused olulise nagu sellise tõmbepunktina sees, mis annab meile ka päris palju nagu informatsiooni, et kuna nagu riigimaanted ei ole ju ainult suured teed, vaid osa riigimaanteid on ka asulate siselised linnade sees, väikelinnade sees, siis selle potentsiaaliga järjest rohkem arvestada ja meil on ka eraldi teehoiukava raames selline meede kohalikele omavalitsustele, millel on küll nüüd praegu kärbetetõttu järgmiseks aastaks null eelarve, aga siis ka, et kuidas neid ühistranspordi peatusi ja ühistranspordi peatuste sellist kättesaadavust jalgsi ja rattaga arendada, et ongi sellised ehitusmeede sellistele väikestele objektidele. Aga siis tõesti, ma väga pikalt nendesse ei peatu, sellest see uuring nüüd siis taktipõhisest rongide sõiduplaanist ja selle arendusvõimalustest või vajadustest. Meil on siis MKM-i tellimusel, Majandusministeeriumi tellimusel nüüd konsultantide aru on just valmimas, et kuidas seda linnade vahelist kiiret, mugavat rongiühendust ja siis linnade ja kohaliku bussiliiklust selgelt integreerida, et need suured maanteed meie linnasid niimoodi umbe ei ajaks. Et selle taktipõhise rongiliikluse mõte ongi see, et kui meil praegu on suured investeeringud raudteedesse Tallinna-Tartu vahel, Tallinna-Narva vahel, et selline linnade vahelises liikumises siis selline selge süsteemne regulaarne takt tekiks, et kas siis Tartus Tallinna näiteks iga tunni 44. minutil ja Narvast vastavalt ja siis see muudab nagu selle lisaks siis selle rongiaegade või rongiühendusaegade, mis mul on siin järgmisel slaidile, et aastaks 2030-35 Tartus siis 1,5 tunniga Põlvas selle osa 2 tunni ja 11 minutiga, et see on igal
igas tahes autoga konkurentsivõimeline, nagu osaliselt praegu juba Tartu on, ja Narva suunda alla 2 tunni, siis me saame nendest investeeringutest ja nendest ühendusaegadest siis kasu, kui need rongipeatused muutuvad sellisteks olulisteks ümberistumissõlmedeks ja see ühistransport viib ka sealt nendest raudteejaamadest edasi. Aga siin ma tegin sellise näite, et kui praegu, kuna meil ei ole nagu selget, no see on Tartu Vaksali näitel, et rong jõuab Tartu Vaksalisse, aga kuhu sealt edasi saab, et kui me praegu kombineeriks selle olemasolevate linna- ja maakonnaliinide ja rongiliikluse sellise saabumisajad ja need ja olulisemad siis bussiliinid teenindaks ka Tartu Vaksalit ka maakonnaliinide tasandil, siis selle, see areaal, millega siis jõuaks tunni aja kaugusele Tartu Vaksalist, oleks oluliselt suurem, kui see vasak näitab siis nagu praegust olukorda, ja parem oleks siis see, kui neid saaks kokku liita siis seda mitut süsteemi. Aga no, et see sama põhimõte, mis me räägime sellest rongi ja kohaliku bussiliinide ühendamisest ja sellest ühtsesse süsteemi saamisest, et see sama pädeb tegelikult, see sama muster ka siis selle nõudepõhise teenuse puhul, et meil on nagu head, see natuke puudutab küll nüüd nagu hõredamasustusega alasid, aga lõpuks ka nagu Harjumaal on selliseid või Tartumaal on selliseid kohti, mis lõpuks eks ju, suunduvad need liikumised ikkagi linna, siis et meil muutuks need põhiliinid, bussiliinid siis sellesse toimepiirkonna keskusesse kiireteks ja sagedasteks, ja siis nende kohalike keskuste siis põhiliini otstes oleks siis need nõudepõhised teenused, mis siis vastavalt vajadusele inimesi teenindaks, selle asemel, et see üks buss kolaks läbi 2 korda päevas kõik need väiksed piirkonnad, kus võib-olla on väga vähe elanikke või väga vähe kasutajaid. Et see muudaks selle süsteemi tervikuna siis paremini toimimaks. Ja ka selle nõudepõhise puhul olekski siis jälle, et see põhiliin on selline taktipõhine regulaarse ajaga ja siis selles ümberistumissõlmes on siis võimalik seda kogu ühistranspordisüsteemini paremini jõuda. Ma võib-olla siis siin nagu kokkuvõtteks, et mis suunas me nagu siin oma selliste liikuvusandmete ja liikuvuse siis planeerimise ja ühistranspordi planeerimisega tahame jõuda, et ongi sellisest, et ainult me ei vaata enam ainult selliseid sõidukite kiiruseid ja liiklussagedusi või sellist autovaadat, vaid püüame siis saada aru nende erinevate inimeste liikuvusmustritest, erinevatest vajadustest ja see, kuidas erinevad lahendused või erinevad investeeringud või rahakulutused siis erinevaid elanikkonna gruppe mõjutavad, et kellele muutub kiiremaks, kellele muutub paremaks või kui muutub halvemaks, siis mis see halvemaks tähendab. Et kui enam, mis tahes Tallinna linna otsast ei saa Kalamaja autoga 15 minutiga, vaid saab 20 minutiga, kas see on siis probleem, kui see tegelikult väga paljudel inimestele näiteks siis paremate ühistranspordiühenduste, bussiradade ja jalgrattaradade näol hoopis nagu kiiremad ja paremad võimalused avab. Ja nagu andmetest siis sellise tavapärasele liiklussageduse andmetele siis järjest rohkem me oleme iga-aastaselt siis ka mobiilpositsioneerimise andmeid, liikumiste lähte sihtkohad ja need teekonnad püüame pildile saada. Eesti elanike liikuvusuuring, mis oli siis esimene meie teada üldse. Ühistranspordi kasutajate arv ja ühistranspordi teenuse tase ja kättesaadavus, et ja järjest rohkem ka siis nagu ruumi mustrite ja ruumi otsuste mõjud ja nende suunamise suunas, et nagu praegu ka üleriigilise planeeringu puhul vaadata, et me oma ruumi otsustega inimesi nagu sellisesse
autosõltuvasse struktuuri ei ehita. Ja siis ma lõpetaksin selle siis lubatud teise tsitaadiga. See on siis Bogotá linnapeale omistatud, kes on siis öelnud, et arenenud linn või arenenud riik ei ole see, kus vaestel inimestel on autod, vaid see, kus rikkad inimesed ka kasutavad ühistransporti. Aga minu poolt kõik. Ja. Aitäh, Mari, väga põneva ja põhjaliku ülevaate eest, et vast oli väga hästi sul välja toodud, et need trendid erinevate liikumisviiside kasutajate osas, kui ka see, et mida siis edasi teha või et mis on need meetmed, mida peaks edasi arendama. Aga nüüd läheks siis arutelu ja küsimuste juurde, et kõigepealt, et kas meil siit kohalolijatel on küsimus Marile. Ja seal oli välja toodud, et kui nende elanikkond on tõusmas trendis, et ja nad tahavad just sellist säästliku liikumisviisi arendada, siis oli mõte, et vajadus võib olla teise rõhkmepaari välja ehitamiseks. Et kuidas teie hinnangul, kas see on perspektiivikas? Ma algust ei kuulnud, millisest piirkonnast jutt käib. Saue vallast räägib. Selles mõttes, et selles samas taktipõhises reisirongi analüüsis on tegelikult oli see sama, on ka tegelikult kogu see keilasuuna investeeringute vajadused ja see taktipõhisus siin nagu ära näidatud. Siin Keilasse 20, et seda peetakse, on igatahes peetud, peetakse vajalikuks, et Keilasse on siis 23 minutine ja siis sagedab, noh, iga peaaegu, et 20 minutilise taktiga siis rongiühendus. Aga vaat meil on selle Keila suunaga see teema, et võrreldes muu Tallinna linna piirkonnaga, et kuni alates ikkagi sealt alates järvest on see kogu see piirkond võrdlemisi väikse elanike arvuga, et siin on hästi oluline, et tegelikult see ruumine planeerimine või see asustuse suunamine, mitte siis, et mingisuguseid ridaelamuid või eramaju sinna sellesse nendesse rongijaamade lähedusse teha, vaid ikkagi sellist tihedamat ja multifunktsionaalsemat linna sinna vahetusse, rongipeatusse, lähedusse saada, juurde saada. Et lihtsalt, et siis tasuvad need investeeringud ennast paremini ka ära. Ja. Nii, Agel on küsimus. Ja Mari, suur tänu selle hästi, hästi põhjaliku ja ülevaatliku ettekande eest ja kõikide nende uute arengusuundade väljajõumistamise eest. Ning hästi rõõmus või hea oli näha, kuidas riik tegutseb ka andmepõhiselt, et kuidas te praegu kogute erinevaid andmeid, teil on varasemad andmerjad nii palju kui võimalik ja ka te neid mõju hinnanguid olete teinud andmepõhiselt, et mis siis, kui näiteks 10% auto kasutajatest läheb ühistransporti ja mida see siis tegelikult tähendab sellele ühistranspordi nõudlusele ja millised arenguvajadused seal tulenevad. Aga mul on selline küsimus, et kas te praegu vaatate ka nende erinevate teenuste lõikes või erinevate sihtkohtade lõikes seda liikumisvajadust ja kuidas see erinevatel rahvastikurühmadel kujuneb? Ja kas kogu liikuvus on ka transportiameti vaateväljas? Et kui me võtame näiteks haridusvaldkonna, meil on Tallinnas suured koolid, Tartus suured koolid ja nii edasi, aga meil on paljudes maapiirkondades tegelikult koolitransport ja koolibussid, mis ei pruugi üldse kajastuda nendes maakonnaliinides või kohalikes liinides. Seal ei ole piletmüügi informatsiooni näiteks taga. Ja kuidas me mõtleme, et kuidas nad erinevad õpilaste gruppid üle Eesti siis kas nad pääsevad ühistranspordiga tegelikult koolist edasi huviringist tagasi koju
Ja see on siis nagu noh, eriti ju kodulähedase algkooli ja põhikooli mõttes oluline, aga see on oluline ka gümnaasiumide, riigigümnaasiumide ja kutsekoolide kontekstis, kus me ei eelda, et nendel selle rahvastiku rühmal peaks olema riigipääs autole või et nad peaksid kõik elama õpilase elamus, juhul kui see on olemas. Ühesõnaga, kuidas koolitransport kajastub teie andmestikes ja kuidas ühistranspordi arendamisel arvestatakse just selle hariduseni jõudmise vajadusega. Ja aitäh, et kuna meil transpordiametis, riigi transpordiametis, et isegi ka kogu selles ühistranspordis, isegi riigi poolt hallatavast ühistranspordist eks ju ei ole meil kõik meie teha, et see veel vähem eks ju siis haridusvõrk, aga ma arvan, et selline koolikohtade kättesaadavus ühistranspordiga võrreldes nagu töökohtade kättesaadavusega on võrdlemisi nagu palju paremal järjel, sest see on ka olnud nagu kohalike omavalitsuste kohustus tagada kooliõpilastele nagu ühistranspordi võimalus kooli, kodu ja kooli vahel. Mida meie oma andmestikes vaatame, meil on siis kodu ja töökohtade paarid ja kodu ja koolikohtade paarid. Ja noh, vastavalt, et ühistranspordi keskused, noh, muidugi reeglina, et siis kui mingi päris nagu uus kool avatakse, et siis igatahes on, et see on reeglina siis ikkagi selle ühistranspordi keskuse siis roll eriti veel siis ka, kui siis kohalik omavalitsus on selle ühistranspordi korraldamise ülesande sellele keskusele annud, siis on eelkõige nagu siis ühistranspordi keskuste asi, et korraldada seda nagu kooli jõudmist ja väiksemates valdades, mõnedes valdades on ta eraldi siis nagu koolibussid. Ja ma ei tea, kas ma vastasin oma selle küsimusele, aga et me näeme, et võrdlemisi ja et kui sellised et maakonna või noh toimepiirkonna keskused, linnade keskused, koolid ja mingi sotsiaalne taristu, et ja see on meil võrdlemisi hästi ühendatud elukohtadega, aga see töökohtade kättesaadavus on vast praegu nagu kõige suurem see väljakutse, et need on paljuski tekinud ka väikelinnades. Kuskile väikelinna serva, mingid väiksed tööstuspargikesed, mis selle linna kontekstis tegelikult võib olla just täpselt selline mitte jalgsi käidava vahemaa peal või siis ja kui siin aga ei ole mingit jalgrattaühendust, siis see on tihti muutunud hoopis siis tööandja probleemiks, kuidas ta seda lahendab ja peab hakkama siis töötajate transporti korraldama. Et ma näen siin, et siin on nagu kõige suurem see potentsiaal ikkagi sellist igapäevast töötava elanikkonna autokasutust või autost sõltuvust vähendada just nende töökohtade vaates. Ja Kertu. Ja aitäh, väga põnev ettekanne. Mul on üks küsimus. Et see liit puudutab õppis koolitransporti, et meie valla näitel Elva vallas on koolibussi liinid omavalitsuse korraldada, aga mis see etteheide lapsevanemate poolt on see, et sõita lihtsalt nii aegnud mõnel puhul üle tunni aja pikka kui vahema 5 kilometrit, eks ju, ja siis püütakse leida siin lahendusi. Tööandjatega on sama lugu, et noh, meil on näiteid, kus tööandjad korraldavad ise oma transporti ja töötajad ei saa mitte kuidagi teiselt, kui tulevad ühe kaupa autodega, eks ju näiteks eesloper täiesti, noh, sealt siin ja mitte võib nõuel. Aga küsimus puudutab seal analüüsi osas või selle ettekande osas välja tundud analüüs, neid rahulõnu küsitlusi. Ja mind lihtsalt huvitab, et kas kui need
rahulolu hinnangud ühistranspordil olid läinud justkui väga heaks, aga kas seal on küsitud ainult siis nagu ühistranspordi kasutajaid või üldist mingit kogumit inimestest, et just analüüsisin siin Põltsamaa liikuvusanalüüsi ja seal oli ka tuginetud andmetele, kus näiteks kooli rahulolu küsitluses küsiti koolitranspordi kohta ja kõige paremad liikud olid kandnud pensionärid, kes ilmselgelt seda transporti ise ei kasuta. Ehk siis, kas on vaadatud ka gruppide põhiselt, on need kasutajad või mitte? Siin on nüüd kogu pilt, jah. Okay. Aga meil on võimalik jah, ka vaadata, et ainult, ja noh, see on, igatahes on näha, et aga see on, nüüd, see on kogu pilt, et kõik siis, mis meil oli siis 7 kuni 80 aastased, et see on võimalik ka võimalik vaadatakse ju peamiselt autokasutajate, aga tihti võibki ka see, võib see autokasutaja samamoodi öelda, et ta on tegelikult väga rahul selle ühistranspordiga, just kui. Ja. Saamoodi see koolitranspordi näide, et sa tead, et see on olemas, aga sa pole kunagi seda teenust ise kasutanud, et see tegelikult on olemas see just kui väga hea. Aga aitäh! Aga minul oli ka selle eelmise küsimusega seoses nagu jätkuküsimus, et su nendest graafikutel tuli välja, et noored kasutavad rohkem ühistransporti ja nad ei ole autosõltuvused ja et sa hiljem teid välja selle, et mis need meetmed on, et põhilistena siis ühise piletisüsteemi ja erinevate transportiviiside ühendamine, et kuidas see nagu No ma mõtlen seda, et kuidas, et küsimus sellest, et kuidas hoida, et noored ei hakkaks auto peale minema, et kas need samad meetmed, mida te nagu laiemalt kasutate, võivad töötada ka noorte puhul või et nende puhul peaks rakendama mingid teisi meetmed, just et nad peale kooli lõpetamist ei läheks sinna autokasutajate gruppi. Või et nii kui 19 saab on ju. No jah. No et lõpuks öeldakse, et nagu need elumuutused, eks ju, koolide alustamine, koolide lõpetamine, uude elukohta kolimine, pere loomine, laste suureks kasvamine ja kolimine. Et need on tegelikult kohad, kus inimene teeb mõnes mõttes oma neid otsuseid ja otsuseid, et millega ta no, paljudel võib-olla ei ole võimalik otsustada, et kus ta elab, et see vaatab või siis on ka see et üürihinna ja siis liikumisele kuluva hinna nagu kombo, eks ju, lõpuks, mis paljudele noorte peredele, eks ju, määravaks saab. Aga et ma arvan, et niimoodi nagu täiskasvanud noor inimene, et lõppude lõpuks me näeme, et seal ongi võimalik võib-olla seda jalgsi või jalgrattaga liikumise ja jalgratta ühistranspordi kombinatsiooni nagu kaudu teha see auto nagu autos sõltuvust nagu et eriti veel siis kui ei ole nagu pere loodud või lapsi et ei ole see ülesanne et ei saanud lasteaia kohta oma kodupiirkonnas ja peab tunni aja jooksul jõuma teise linna otsa ja teise kohta tööle. Nii et noh, et neid võimatuid logistilisi ülesandeid erinevatel põhjustel on inimestel küll ja küll, et mis ei tähenda see, et ei oleks võimalik neid otsast lahendada mõnele. Aga jah, ega see üldiselt ongi. Et see ühistranspordi ajaline konkurentsi võime nagu linnapiirkonnades on see, et mis tahes kas siis noorele või töötavale inimesele on see põhiline barjäär, miks ikkagi ei kasutata. Või siis jälle ongi näha, et nagu, no, kui me oleme teinud nagu kohapõhiseid liikuvusuuringuid siin, nii kas me ise siis või konsultandid, et sinna kesklinna, et olen kesklinna ühistranspordi nagu ühendused on ikka niivõrd palju paremad, et tullakse nii Tallinnast kui ka kaugemalt ühistranspordiga, et see autokasutus
nagu sõltuvus on eriti suur just siis sellistes töökohtades, mis asuvad nagu kesklinnast väljaspool ja tingib siis selliseid liikumisi, mis ei ole praegu väga heade ühistranspordiradade või kiirete ühistranspordiradade või siis või rongiga ühendatud. Aga et see sinu näidega see, et paljud liikumised on alla 6 kilomeetri, mis nagu näitabki seda, et tegelikult mingid muud võimalused on ka, et ma nagu näen seda, et pakkuda nagu erinevaid võimalusi, et inimestel olekski kogemuses juba see, et nad võivad kasutada erinevaid liikumisviise või et neil on nagu see kogemus ja oskus ja harjumus teha seda. Et siis on ka nagu teadlikus valikus see, et kas ma seekord valin auto või ma valin ühistransporti, aga et kuidas neid saada just nende, kes on nagu ühe liikumisviisi domineerimise peal, saada nagu rohkem kasutama erinevaid variante, et mis nagu jõuabki selleni, et kui see hea süsteem on, et neid nagu ühendada ka, mida te püüate arendada. No ta, igasuguses nagu muutuste või käitumise sellises mõjutamises on võime nagu elanikkonna või inimesed või jaotada, ma ei tea, 4-5 ja siis ütleme või siis 10% on, me võime öelda, et 10% nagu öeldakse sellises liikuvus sotsioloogias, et on oma autoga abielus või ühel või teisel põhjusel, et tee, mis tahad, aga ta ei muuda oma liikumisviise. Ja meil ei ole mõtet nagu energiat kulutada nendele, kelle puhul on see nagu väga-väga keeruline, kes ühel või teisel põhjusel nagu ongi igapäevaselt sõltuvad. Aga meil on nagu suhteliselt, et meil oleks vaja nagu ka siis nagu kogu selles andmeanalüüsi ja siis sellise positiivsete sekkumistega siis ikkagi püüda leida see, kas see esimene viiendik on ju, kes on valmis, kes ongi see, et ta tegelikult tahabki nagu, ootabki mingisugust ajendit või motivatsiooni või paremat teenust selleks, et see võibki olla nagu suhteliselt väikestest asjadest kinni, miks inimene ühe või teise valiku teeb. Et pigem me püüame leida seda, et kus potentsiaal on suurem ja aeg madalam. Et meie liikumisviiside analüüsest või liikumisprofiilide analüüsest, mis me tegime, tuli ka välja, et on erinevad gruppid ja et me tundub kõige potentsiaalis juba praegu kasutavad erinevaid, et vähendada nende seda auto kasutamise hulka igapäevastel liikumistel, et neil on juba kogemus olemas kasutada ka muid liikumisviise. Et see ei vähenda küll nagu inimeste hulka, kes autot kasutavad, aga kogu liikluskoormust või autode kasutamist nagu linnas tervikuna vähendab see kindlasti. Aga kas on veel meil siit küsimusi? Kas Eestis on nõudepõhine ühistransport ka kusagil juba kasutusel? Sellest oli su ettekande lõpuosas natuke juttu. Meil on nõudepõhiseid liine erinevates maakondades. Selles mõttes, et nad on nagu jah, aga selles on nagu dispetšeri vahendusel, et on teada, et ta nii sama, aga sa tellid selle 24 tundi ette, et ta sellel, et tal on just kui mingi põhiliin ja siis ta teeb võibolla veel mingisuguse lisaringi vajadusel, kui on inimene, kes sinna siis peale läheb, et seda meil on Kagu-Eestis, Lääne-Eestis ja vist peaaegu, et kõikides maakondades on midagi. Et ja nüüd selle Saaremaal on siis piloteeritud, see oli selline rohkem taksoteenus uksest ukseni, aga nüüd sellel suvel meil on ettevalmistamisel siis koos Saaremaa vallaga ja seal bussivedajaga siis selline
nagu piloteerimise nagu järgmine aste, kus me tahame siis jõuda tegelikult sinna, et ka see põhiliini võrk muutub siis selliseks praeguse 122, et just kui võtad nagu Saarema näiteks ühistranspordi bussiliinid, liinide numbrid lahti, siis sa saad 122 liini, mis tegelikult ei ole kõik eraldi unikaalsed liinid, vaid mõnikord on ka lihtsalt nagu väljumised. Aga et siis kogu see põhiliin, nagu põhisuundades Saaremal kuue põhiliiniga, taktipõhise põhiliiniga ja sagedase põhiliiniga ära katta, ja siis need otsad siis, kus on vähem elanike ja vähem siis seda nõudlust, vähemalt siis kas siis tipuvälisel ajal või terve päeva jooksul oleks siis paari tunnise ette teatamise nagu tellimise varuga võimalik tellida. See on see praegune piloodi selline ettekujutus. Mille inimene peaks siis nagu arvestama või ongi, et annab teada 24 tundi ennem, et võt see kell ma tahaksin nüüd minna punktist A punkti B. See on eelkõige siis, noh, näiteks kui me võtame siis Sõrvesääre näitel, et see siis ei ole mitte, et ta saab Sõrvesääre tipust siis Kuressaarde, vaid ta saab siis sellega sinna näiteks Salmele, kus siis see põhiliin viib teda edasi. See ikkagi tähendab seda, et eelkõige, vaata kui me räägime linnaseks ju viimase miili lahendamisest, et ühistranspordil on see, et kuidas inimene jõuab nagu viimase kilomeetri või viimane pool kilomeetriteks oma peatusest, siis maapiirkondades on meil jah nagu viimase 20 kilomeetri teema, et kuidas seda lahendada, et ta saaks tellida siis selle nõudepõhise teenuse sellesse nii-öelda aknasse, mis viib ta siis sinna kohaliku keskusesse selle põhiliini bussi peale. Mitte ei vii kogu 40 kilometrit Kuressaarde näiteks välja nagu see lihtsalt osutus on tegelikult nagu väga kallis lahendus ja mitte vajalik sellisel kujul. Aitäh! Aga täna hakkab loengu aeg läbi saama, et me veel kord täname Mari siin väga põneva ja olulise loengu ja arutelu eest. Ja selle loengusalvestuse paneme üles loengusarja liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks kodulehele, kus seda siis saab järgi vaadata. Ja järgmine loeng toimub meil järgmise nädala neljapäeval ja siis on meie külaliseks Margit Keller Tartu Ülikoolist, kes räägib suurest siirdest Eesti liikuvussüsteemis. Kohtumise järgmisel neljapäeval.